Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, эйгэ биэрии бээтинстээх таһаарытын көрөҕүт. Бүгүн студия үлэлиибин мин, ыытааччы Дайа Барашкова. Кэлбит күҥҥүт кэрэ буоллун диэн туран, бүгүҥҥү биэриибит тиһигин кылгастык билиһиннэрэбин. Бүгүн Кытай астрологията Бадзи туһунан арыйахпыт, ол курдук студия бір олус интэриэһинэй ыалдьыттаахпын. Ону тэҥэ йога киһи доруобуйатыгар туһалаах өрүттэрин эмиэ көрдөрүөхпүт. Уонна студиятыгар үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа ыалдьыт буолуоҕа, ким буоларын эппэппин, аны биһини кытары бииргэ буоллаххытына көрүөххүт. Уонна тулалыыр эйгэҕэ хас биирдии киһи хайдах харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахтааҕын, бу бэйэбитигэр бу үтүө быһыыны-майгыны хайдах үөскэтэбитин, үөскэтэбитий, ол туһунан эмиэ сэһэргэһиэхпит. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ. Хас биирдии киһи бу орто дойдуга оҥоһуллан күөх окко күөлэһийэ түһэригэр кини дьылҕата үөһэттэн суруллар диэн астрологтар даҕаны ону бу чараас эйгини кытары ситимнээх дьоннор этэллэр. Оттон биллэн турар олох олоруу диэн күөх хонууну турааһын буолбатах. Манна биһиги үгүс мунаахсыйар да түгэннэрбит бааллар. Бу түгэҥҥэ биһиэхэҕэ күүс, көмө буолаллар, сулустар, астрологтар. Оннуттан бадзи диэн эмиэ биир олус интэриэһинэй эйгэ бар эбит. Дьэ бу туһунан биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэлэн олорор Бадзыга эксперт Индиана Гермогенова. Индиана үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, онно ыытааччы Даайа. Үчүгэй. Индиана дьэ бүгүн биһигини олус интэриэһинэй кэпсэтии күүтэр. Дьэ бу Бадзи диэн Кытайтан төрүттээн оттон билэбит. Ону сорох дьон истэр оннуттан баҕар эмиэ Хорох дьон билэр, хорох дьон билбэт эмиэ буолан сөп буоллаҕа дии. Онон дьарый, чопчулаан, бу бадзи диэн тугуй? Ол туһунан көрөөччүлэрбитигэр анаан арыйан дуо? Бастатан туран махтал, интэриэскит иһин, ыҥырыыгыт иһин. Уонна бадзи диэн тугуй диэн боппуруоска эппиэттиэм иннинэ маннык диэн билиһиннэриэм этэ. Хас биирдии киһиэхэ бу олоххо 100% ситиһии диэн баар. Нууччалыы эттэххэ, удача диэн. Бу ситиһиибит үс көрүҥнээх. Оҕо ийэтиттэн таххар кэмигэр, ол кэмҥэ кинини тулалыыр эйгэтигэр хайдах энергия баара, кини олоҕор иҥэн хаалар. Сөп? Атыннык эттэххэ судьба, ити дьылҕа хаан диибит Аха, ол бастакы көрүҥэ буолар. Сөп? Иккис көрүҥэ бу дьэ киһибит, оҕобут бу сиргэ кэллэ, орто дойдуга кинини тулалыыр эйгэтэ, айылҕата, дьоно-сэргэтэ бу барыта киниэхэ күүс-көмө буолуон сөп эбэтэр дьэ куһаҕаҥҥа да тиэрдиэн сөп диэбит курдук да ити иккис көрүҥ буолар ситиһии иккис көрүҥэ үһүс көрүҥэ дьэ бу киһи бэйэтэ дьоҕура ис санаата ыраас санаата үтүө майгыта үтүө дьыалата кини бэйэтин ити ситиһиитин ситиэн сөп Итинник диэн тураммын бу икки кэнники ситиһиини, сирдээҕи ситиһии уонна киһи бэйэтин дьоҕурунан ситиһиитэ бу биһиги илиибитигэр. Итини төһө баҕар кини көннөрөн тупсаран биэрэр кыахтаах. Онтон дьэ бу үөһэттэн кэлбит ситиһиибитин биһи хайдахтаҕын уларыппаппыт. Дьэ бу итини бадзы наука үөрэтэр. Улуу Кытай норуотун биир бастыҥ үөрэҕэ буолар. Онон бадзы диэн перевода тугуй? Аҕыс иероглиф диэн. Дьэ бу аҕыс иероглиф хайдах оҥоһуллан, хайдах көстөн кэлэрий? Маныаха киһи төрөөбүт сыла, ыйа, күнэ, чаһыта уонна төрөөбүт миэстэтэ наада. Ону чуолкай билэр буоллахха, дьэ киһи олоҕун картатын оҥорон таһаарыахха сөп. Картата диэн ото компаһа курдук. Аха, дьэ ону бадзыы наһаа үчүгэйдик үлэтин таһаарар. Отону биэҕит билэргит буолуо хокуон куйаара диэн бар, куйаар хокуона диэн бар. Куйаар хокуона принцибэ инь-янь диэн энергияттан турар буоллаҕа дии. Дьахтар уонна эр киһи Аха, аха. Ол энергия бэйэ-бэйэтин кытта дьайсыы түмүгүнэн биэс элемент үөскүүр. Хөп, ол биэс элемент диэн тугуй? Бу уот, сир, тимир, уу уонна мас. Хөп, дьэ бу картаҕа киһи олоҕун картатыгар ол элеменнэр иероглиф буоланнар таххаллар. Бадзы диэн итинник. Киһи олоҕун, киһи дьылҕатын билгэлиир ньыма. Дьэ, ол синдириэни оттон мин көрөөччүлэргэ санатан этэбин, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр бэйэҕит ыйытыыларгытын суруйан ыытаҥҥыт, биһиги эфирбитигэр кыттыһыаххытын сөп. Дьэ, аһаа, Индиана олус интэриэһинэй сөп. Дьэ, онтон бу Эн бадзыынан дьарыгырбытын номнуо хаһыс сылыгар барда уонна бу тоҕо чуолаан бадзыга маннык эйиэхэ интэриэс үөскээн, манна хайдах кэлэн хааллыҥ бу эйгэҕэ? Аха. Итини бэйэм кэнники анализтаан көрбүтүм сөп. Дьиҥинэ кыра эрдэхпиттэн интэриэс баар эбит. Куйаар хокуону, уопсайынан куйаарга индиан да. Кыра эрдэхпинэ маннык дьиэм тэлгэһэтигэр таххаммын халлааны мыҥыыр идэлээх этим. Ону мээни мыҥааһын диэн буотах, именно хараҥарбытын кэннэ, сулус таххыбытын, ый тахсыбытын кэннэ да ыйы кытта кэпсэтээһин, тыаҕа бэйэм соҕотоҕун баран күлэйдээһин. Ону хайда айылҕаны кытта ситимнээх баҕайы эбиппин. Онтон чэ дьыл хонук ааһан истэҕин ол ситимим хайдары сүтэн хаалла эһэп. Сүтэн хаалбыта, онтон дьэ кэлин кэргэн таххан, оҕолонон, эмискэччи маннык били хайдар эрэ туох иэйии кэлэрди. Ону бу ол сылдьаммын манна куоракка, Дьокуускай куоракка Наталья Правдина диэн билэргит буолуо Россия үрдүнэн мастер фэншуй да позитивная психология элбэх кинигэтин туга автора көрсө түстүм. Эмискэччи. Ол хаҕана мин фэншуй диэни билбэппин, бадзы диэни олой букатын билбэппин буоллаадьы. Аха дьэ кини ауратын көрөммүн хайдара маннык дууһам дэлби тардыста киниэхэ. Ол онно көрөммүн дьэ кини кинигэтин ааҕан бу фэншуй диэн баарын билэн, бадзы диэн баарын билэн, бэйэм олохпор туһанан били хайаатым диэххэ сөп элбэҕи бэйэм да мышлениебын тубустум тупсардым сөп онтон санаатым сыл хонук ааста бу интэриэһим тоҕо сүппэт мин профессионально дьарыктаныахпын наада эбит диэн буолла дьэ ол оннук профессионально үөрэххэ киириигэ толкуйдаатым ханна барабын диэн онно тугу талабын диэн потом туох диэн китайская метафизика үөрэтэр көрүҥэ элбэх баҕайы билэҕит билэргит буолуо араас астрология баар ону дьэ базы диэни таба көрөн бу хайдара бэйэбин билиэхпин баҕараммын бадзыны талбытым. Наһаа үчүгэй дьоҕус интэриэһинэн бу эн бадзыга бу эмиэ бэйэлэрэ эмиэ маннык үөрэниэн баҕалаах дьоннор баар биһини көрөр олорор көрөөччүлэр битигин эмиэ бааллара буолуо интэриэстээх дьоннор. Дьэ кинилэргэ курс игин ыытаҕын дуо бу хайдаҕый? Аха, отон ити эппитим курдук мин 2017 сылга били дьиҥнээхтик профессионально үөрэнэбин диэн бигэ санаалыннаҕым дии. Ол онтон ыла мин баччааҥҥа дылы сылын аайы үөрэх барабын. Билиҥҥи учууталым Сьюзен Шутс диэн немка төрдүлээх гынан баран Гонконг куоракка сүүрбэччэ сыл үлэлии-хамсыы сылдьар китайскай метафизикаҕа школалаах, оскуолалаах киниэхэ үөрэнэ сылдьабын сөп. Онон уонна то практикалаабытым, консультациялаабытым иһин балачча буоллаҕа дии бу үс сылтан тахсан эрэ. Ол иһин кэнники оннук ханаалар кэлэллэр. Дьону үөрэтиэххэ наада, дьоҥҥо бэйэлэрэ туһалаах буолуо диэн. Онуттан инникитин бу чугас инники инникигэ олоххо киириэ диэн мин эрэнэбин. Курстар баар буолуохтара эбиһээтиннэ. Онон хаҥа хаҕалааччыларга бу бэйэ киһитэ үөрэтэрэ быдан тиийимтиэ буолуо дии саныыбын. Наһаа үчүгэй, олус үчүгэй дии. Аха. Онто чэ бу маннык диэн баар дии сорох дьоҥҥо холобура мин бэйэм интуициям олус күүстээх, мин интуициябар итэҕэйэбин, онон интуициям тугу этэринэн олонон олоруохтаахпын диэн дии. Ол эрэн былааны бу маннык холобура киһи интуициятын истэр эрээри сорох түгэҥҥэ мунаахсыйар дии. Дьэ бу маннык түгэҥҥэ бадзы кинини сааһылаан чопчулаан биэрэр дуо манна? Оннук бөҕө буллаа дии. Билигин бу информационный шум диэн бар дии. Наһаа элбэх информация баар, ону дьон наһаа мунаахсыйар кэмэ кэллэ. Бэйэтин да сүтэрии диэн, да көрдөөһүн, бэйэни көрдөнүү диэн элбэх оннук тема элбэх. Ол иһин дьон астрологтарга иһин бир биирдэ эмэтэ кэлэн консультациялаһан бараллар. Онуттан подсознание ин диэн үрдээх үчүгэй эмиэ подсознаниены кытта үлэлэһиэххэ наада, интуицияны истиэххэ наада. Ол эрэн бадзы эн бу олоҕун суолун наһаа үчүгдүк ыйан-кэрдэн биэрэр. Эн бэйэҕин ис туруккун, дууһаҕын, характергын үөрэтэн, хайдах гынан ханнык эрэ минустаах били куһаҕан да өттүн, үчүгэй да өттүн били тупсаран бэйэҕэр хайдах олоххун тупсарыаххын сөбүй диэн да, олоххун хайдах гынан киэргэтиэххин сөбүй диэн ыйан-кэрдэн биэрэр. Сөп-сөп. Ота бу эйигин холобур Инстаграм ситимиттэн көрдөххүнэ, эн өссө бу недвижимость хамсаабат хапытаалга мүллиигин дии. Да, үчүгэй ситиһилээх специалист буолаҕын. Ону бу интэриэһинэй баай бу дьабы бадзыны кытары туох ситимнээҕий? Дьэ, ити эмиэ интэриэһинэй вопрос. Олус ситимнээх. Аха, мин ол дьэ консультациялыыр кэммэр икки кыыс суруттарда. Ол икки кыыһы маннык ара-бара били чааһынан хайаатым, суруттардым. Аха, онтукайым кинилэр буллаҕына недвижимость кыргыттар эбит, биир компания үлэлиир кыргыттар эбит сөп. Оны интэриэһиргээтим аҕай дьэ недвижимость диэн баар эбит диэн биллим. Онно бэйэм картабын билэр буллаам дьэ. Хөп, аха, бэйэм картабар хаччы ханан кэлэрий? Недвижимость өттүнэн диэн. Дьэ ол иһин онно тиийэн хааллым недвижимостька. Аха, дьэрэ бу Индиана бу көрөөччүбүт кытта харсып ыйыппыт. Индиана Бадзыга үөрэтэр дуо диэбит күнү көрөөччүлэр Индиана Бадзыга тун үөрэтэрин бу билигин аҕа этти дьэ курсыта кумарым диэтэ. Ону тэҥэ аадырыһыҥ этиэ дуо диэн ыйыппыт. Эйиэхэ улаата хайдах кинилэр бу дьэ сибээскэ тахсаларый? Аха, Инстаграмым аһаҕас. Аха, Инстаграмҥа киирэҥҥэ дирекка хоруйуоххутун сөп. Биһиги экрандары көрдөрүөхпүт. Аха, онно Инстаграмҥа туох телефонум эмиэ хорулла сылдьар. Онно эмиэ телефонунан, ватсабынан кэпсэтиэххэ сөп. Дьэ, олус үчүгэй. Индианаттан дьэ бу Олус интэриэһиргиимин бу манныгы дьэ билигин бу 2022 сылга үктэнээри олоробут. Сөбүнэ кирэшилэбит даҕаны кэтэһэллэрэ буолуо миэхэ бэйэбэр даҕаны олус интэриэһинэй ону тэттик прогноз курдук оҥоруохпутун сөп дуо дьэ бу кэлэр сылбыт кэрэ үүнэр сылбыт үтүө буоларын туһугар биһиги тугу гыныахтаахпытый ханнык елканы талыахтаахпытый уонна сыл өҥө хайдах буолара миигин олус интэриэһиргэтэр уонна кирэшилэбитин даҕаны интэриэһиргэтэрэ буолуо. Кытай тугунан халандаарынан аныгыскы сылбыт 2022 сыл февраль ыйга кэлэр олунньуга ото биһи буоларын курдук ото отут биирискэ хаҥа дьылбытын көрсөбүт бу бу кэлэр сыл тигр сыла буолар адьахайдаах интэриэһинэй сыл кэлэн иһэр дьэ бу оҕус сыла ааһан эрэр ди оҕус сылын көрөргө курдук хайдах маннык бытаан, наҕылыччы, онтон тигр сыла дьэ били технология хайдыытын сыла буолуоҕа. Элбэх айан буолуоҕа. Хэт, онон дьэ границаларбыт аһыллан путешествуйдуохпут, кэлиэхпит барыахпыт. Уонна билии күүстээхтик барыаҕа. Ол эрэн билии диэн маннык боростуой билии диэн буолбатах, духовно сүттүнэн билии. Хэп, куйааргыт да ситимнээх билии. Аха, ол ону билэр үөрэтэр киһи олох бу сылга үтүө хуга. Онон тигр сыла уонна доруобуйа өттүнэн күүстээхтик хамсатыаҕа биһигини элбэхтик били бэйэбитин көрүнэн профилактика диэн күүстээх тема кэлиэҕэ. Хэп ол аата дьон доруобуйатын эрдэттэн харыстанар буолуохтара. Сөп. Онто ити елка иин диир буоллаххытына елканы ханна баар хайдах баар иннээҕи талыахха сөп. Сөп. Ол эрэн кини били дьиэҕэ ханнык секторга турарыттан олус тутулуктаах. Тоҕо диэтэргин кини активатор буолар. Сөп. Определенный сиргэ уураҥҥын кинини гирляндатын сырдатан да күүстээх энергия, үчүгэй энергияны эн дьиэҕэр бэйэн дьиэ кэргэҥҥэр аҕалыаххын сөп. Онон итини эмиэ мин инстаграммар киирэн, постка киирэн ааҕыахпын сөп. Мин ону бэлэмнии сылдьабын. Ханнык кэмҥэ, хас чааска елканы дьэ киэргэтэн, сырдатыахха сөбүй диэн. Дьэ, олус үчүгэй Индианан наһаа үчүгэй тылбыт туһалаах этнэрин иһин махтанабын. Күрэстэбит да көрө олороннор, хайатар даҕаны тустарыгар туһаныахтара. Онуттан бу күндү күрэстергэ туһаайан этэбин, Индиана бу кини Инстаграм ситимигэр тахсаҥҥыт киниэхэ бэйэтигэр дирекка да суруйуоххутун сөп. Ону тэҥэ кини WhatsApp нөмеригэр эмиэ суруйуоххутун сөп. Онон ким бу баазаны интэриэһиргээбит бэйэҕит бу санаатын саҕаланаргытыгар инникигитин билиэххитин инникитин билиэхтин диэн буолбакка бэйэҕит бу дьиннээх айыллан кэлбиккитин таайыаххытын ону чопчулаан биэриэхтин баара буолаххытына кинини кытары хайатар даҕаны билсиэн ону тэҥэ кини өссө бу недвижимость кэми үрдээх үчүгэй сатабыллаах ситиһилээх специалист буолар онон дьэ Индианаҕа хивэскэ таҕыстаххытына олус элбэҕи туһаныаххыт диэммин эрэнэбин Аха, махтал да аха. Отон оннук уонна этэн көрөөччүлэргэ эмиэ баҕарабын. Хас биирдии киһи би олоҕор биирдэ астрологка, консультаҥҥа сылдьыахтаах, бэйэтин билиэхтээх, онтон онтон били үтүө тыллар истэн, ханна хайысхаланан, олоҕун тупсарарын туһунан билиэхтээх дии саныыбын. Сөп, онон оттон барыгытыгар оннук туох баҕа санаабын этэбин. Наһаа үчүгэй. Диана бүгүн бу студияҕа кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Эйиэхэ өрүү бу курдук кэрэ уонна сырдык буоларгар баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, оттон билигин кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Эһээ дьыл алгыстаах ымыныылыаҥ ахсынньы 30 күнүгэр соһуччу бэлэх тутуоҥ. 2022 сылы көрсө икки сабыт саҥа массыына Hyundai Solaris уонна Kia Rio. Саталга икки сир учаастага, икки матасыыкыл, 13 айфоннар, бытовой техника арааһа, көмүс оҥоһуктар, билисипиэттэр, байанайдаах саалар, онтон да атын сыаналаах бэлэхтэр күүтэллэр. Баҕа санааны суруйар ымыыны, ымыылары сэтинньи хүрбэк кис күнүттэн саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа бастакы этэһигэр ылыаххытын сөп. Саҥа дьылаптаах түгэнэ дьолу тосхойдун. Сиһилии билсэр нүөмэргит 729 660. Күндү көрөөччүлэр, оттон биһиги эфирбытын салхыыбыт. Билигин оттон йога диэн тугун билбэт киһи суох буолуохтаах. Кини туһалаах өрүттэрин, киһи доруобуйатыгар хайдах дьайарын, санааны уоскутарын, эти-сиини чэбдигирдэрин туһунан кэлэр сюжетка көрүөҕүҥ. Үгүс киһи күннэтэ эти-сиини чэбдигирдэргэ анаан йога көрүҥүн талан дьарыктанар буолла. Маныаха бүгүн биһиги йога студиятыгар ыалдьыттыыбыт. Бу йога дириҥ философиятын, кини доруобуйаҕа туһатын биһиэхэ арыйыаҕа йогаҕа уһуйааччы Анастасия Корнилова. Анастасия, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу бастатан туран йогаҕа эн хайдах кэллин, тоҕо чулаан йоганы таллыҥ? Мин йога Мин йога эйгэтигэр 15 сыл кэлбитим буолла. Бастакы биричиинэтэ диэн мин оҕолонон баран сиһим ыалдьар буолбута. Ол иһин онно йогаҕа барбытым. Тоҕо йога диэн, тоҕо диэтэргэ мин улаханнык ыстаныахпын, сүүрүөхпүн баҕарбат этим. Бэйэм дууһам диэбиккэ дылы ол йогаҕа тардыспыта. Ол иһин йоганан дьарыктанан саҕалаабытым. Уонна олус үчүгэй дьарык эбит диэн санааммын, бу йога эйгэтигэр бу баччааҥҥы дылы хааллым. Аныгы учуонайдар быһааралларынан здоровье диэн түөрт өрүттээх, квадрат здоровья диэн өйдөбүл бар. Бастакы өрүтэ ол былаана структура диэн, ол аата киһи бу уҥуоҕа, быччыҥнара, тириитэ, уопсайынан бу туох твердая оболочка диэн курдук хэп. Иккис өрүтэ буллаҕына, биһиэнэ буллаҕына эмоции, эмоции. Иккис, үһүс өттө буллаҕына биохимическай процесстарбыт, пищеварение, хаан иһигэр биохимические процессы. Онтон төрдүс өрүтэ буоллаҕына вегетативные процессы диэн ол аата это те процессы, которые били саҕаланаллар диэн эп ханнык эрэ туох эрэ уларыйдаана туох эрэ саҕаланар диэн. Холобура йога ити бастакы өрүккэ өһөп түбэһэр. Йогаҕа буллаана киһини тэҥнииллэр тас өттүн. Киһи ис органа убаҕас, хойуу буолбатах. Ол иһин холобура көнө сосуд иһигэр ис органнар эмиэ көнөтүк барыта тарҕананнар киһи доруобай буолар. Холобур аҕаллаххына, биир киһи холобура уҥа атаҕа кылгас буоллаҕына куруутун уҥа өттүгэр ханньа сылдьар буолар дии. Оччоҕо ол өттүгэр убаҕас ис органмыт барыта түһэн хаалар. Ол түспүтүттэн биһиги холобура уҥа өттүгэр баар органмыт туохтаан ыалдьан киирэн барыан син холобура үөс, быар бар да уҥа өттүтүттэн аха ол курдук ону бу йога көмөтүнэн төҥнөөн биэрэн доруобуйа тупсар уонна буллаҕына структурата үчүй буоллаҕына киһи холобура психоэмоциональный өттө эмиэ үчүй буолар биохимическай процесстарбыт эмиэ үчүйдүк барар буолаллар холобура диэн били дьахтар төрүүр дии структурата уларыйар ол уларыйдаҕына били родовой психоз деген буолар дии эмоционально эмиэ ол дьайар уонна холобура сорох дьахтар киһи баҕар мин бэйэбиттэн бэйэм өттүбүттэн холобура структура морьян оҕолонон баран баттаҕым кудрявай буола сылдьыбыта онтон кэнники эмиэ ол курдук эмиэ химическай тохтор эмиэ барытыгар дьайар Йога хаста көрүннээхтии, онтон бэйэбэр ханнык көрүн барсарын хайдах талабын? Бастатан туран, йога көрүҥэ этэрин курдук элбэх. Ону уонна хас араас киһи бэйэтигэр хөп түбэһэр йоганы таларыгар бастатан туран бэйэтин ис сүрэҕин истиэхтээх. Холобура, хартыынаны көрөн дуу, видеону көрөн дуу астынар уонна манна баран хайыахпын дьарыктаныахпын баҕарабын эбит диир. Иккиһинэн, холобура, киһи бэйэтин доруобуйатын билинэн бассар көрүҥэр барыахтаах. Холобура, бикрам йога диэн баар. Онно ипити олох парной курдук хоско дьарыктанаан. Ол оннук йога холобура хүрэҕэ дуу, туоҕа дуу ыалдьар киһи барбат. Онтон биһи айынгар йога диэни биэрэбит. Айынгар йога уратыта диэн бу барыта анал тэрил барыта бу кирпиччэ, одеяло, болстер диэн бар. Ол эбитэр бу көрүҥ хас киһиэхэ барытыгар бассыан сөп. Холобура, ыарыһах да киһиэхэ, доруобай да киһиэхэ. Онно буллаҕына бэйэм өттүттэн баҕарыам этэ. Хас холобура ол биир биир көрүҥҥэ атын-атын преподаватель бар йогаҕа уһуйааччы. Ол олору эмиэ барытын биирдии-биирдии сылдьан эмиэ бэҕэр энергетически диэххэ хөп түбэһэр киһиэхэ эмиэ бараатыахха наада. Холобура астынар, куолаһын астынар, көрүҥүн астынар, барыта эйиэхэ хөп түбэһэр буоллаҕына, ол эйиэхэ хөп түбэһэр дьарык диэххэ. Бэйэн чувствуйдуох Да, да, бэйэн чувствуйдуохтааххын. Аха. Куруутун мин үөрэтэр, миэхэ сылдьар дьоммор этэбин. Бэйэҕитин чувствуйдаан, эккитинэн хааҥҥытын, өйгүтүнэн барытын аһарынын, оччоҕуна эһиги телоҕыт туоххут аха эккит сииҥҥит барытын бэйэтэ этэн биэрэр диэн мин курутун акцент оҥоромун занятие бириэмэтигэр мээнэ оҥоруман баҕар бу хамсана эһиэхэ бассыбата буолуо эбэтэр аһары оҥорон кэбиһэллэр били киһи биһи бары эгобут наһаа улахан ол иһин булаана бэйэлэригэр туох оҥоруохтарын син куһаҕаны отон эчэйиэхтэрин иһин син неосознанно бэйэлэрин эттэринэн хааннарынан чувствуйдаабакка дьарыктананнар уонна в основном эгар улахан дьон травмаланаллар диэххэ аһаа били кимиэхэ эрэ үчүгэй буолаһаттаан иин диэн били биһиэхэ кыра эрдэхпититтэн оннук баар дии дьэ маама үчүгэй диэҕэ диэн аһаа күрэхтэһии йога күрэхтэһии туоҕун олох ылан кэбиһиэххэ наада курутун бэйэҕин тупсарар уонна бэйэҕэр дорога в себя к себе диэн курдук аха истиэхтээх тоҕо диэтэргэ киһи этэ барытын этэн биэрэ сылдьар холобура ханнык эрэ продукта оннооҕор иһиэтэххинэ киһи тына хайтарар сүрэҕэ маннык биллигириир иһин ону барытын кэтээн көрөн туох баары били маннык сииһиччэ бат буолуохтааххын бу эмиэхэ барбат Точтер 6 6 миллиард киһи бар, 6 миллиард организм. Оннооҕор хирургтар этэллэр, били күн аайы эпэрээссийэлиир. Хас орган олох ол орган куруутун атын-атын дииллэр. Место расположения, по форме, ыйааһына, онон оннук диэн. Холобура ыарыйды утааны биһиги аптечка көрдүөр түһэбитти. Аны дьэ бу айаҥҥа иэн сылдьан аптечка утары аттыгар эмпит иэн суох буолан хаалар түгэнигэр эппитигэр ханнык точканы баттаан бэйэбитигэр көмөлөһөхпүтүн сөбүй? Наһаа үчүгэй боппуруоһун иһин махтал диэххэ. Холобура, биһи аныгы киһи эмкэ наһаа сэлээннэнэн хааллыбыт дии. Ол, ол аата биһи сүрэҕэ суох буоллубут. Дьиҥинэн доруобуйа диэн үгүс үлэттэн тахсар. Мин холобура билигин холобур аҕалыахпын иһин атын дойдуга холобура путешествие путешествийдыы игин бардаххына маннык атын аһы сиэтэххинэ үөһүн игин биллэрдии холобура куттаҕын хэп холобура үөһүн игин туолан хааллаҕына бу гамухасана диэн биир туох бар асана бу үөспүт уҥа өттүнэн бар дии уҥа илиибитин үөһэ көтөҕөбүт, алларааҥҥыбытынан буллаҕына уҥа илиибитин тутабыт уонна буллаҕына санныбытын түһэрэ-түһэрэ тоҥолохпутун үөһэ тардабыт. Оччоҕуна холобура бу үөспүт аһыллан маннык бэйэтэ таххан барар уонна спазма диэн баран хаалыан сөп. Уонна буллаҕына тиис ыарыйдаҕына эмиэ бу көмөлөһөр. Барыта кэҥээн, аһа кэҥээн, хайаан барыта тиис ыарыыта ааһыан сөп. Нэдиэлэҕэ хаста дьарыктанар ордугуй йоганан? Бастаан утаа буллаҕына иккитэ дьарыктанар уопсайынан иккитэ дьарыктанар үчүгэй дии саныыбын. Мин бэйэм уопуттан да көрдөххө, холобура бу йоганан дьарыктаныы профессиональнай спорт курдук буолбатах буолаа дии. Билэргит курдук профессионально тугунан эрэ дьарыктанар дьон бары ыарыһахтар, кимиэхэ да туох кистэлэҥ буолбатах. Онтон бу былаана, дьарык былаана именно бэйэн эккэр-сииҥҥэр туһалаах буоллун диэн буллаҕа дии. Ол курдук холобура хамсаныы плюс өттүгэр баран иһин, минус өттүгэр баран иһин. Ону аһары бастааҥҥыттан аһары дьарыктаннахха холобура истибиккит буолуо ким эрэ спордунан иин дьарыктанан баран аһары дьарыктанан баран ыалдьан хаалыан иин хэп холобура ол аата бэйэтин эмиэ истибэккэ бары дьарыктаналлар мин эрэ мин эмиэ дьарыктаныахтаахпын дии дии күн аайы дьарыктанар эмиэ сыыһа өссө төгүл болҕо тоҕотун бэйэҕитигэр ууран туран дьарыктаныахтааххыт онтон кэнники бу эйгэҕэ киирэн истэххин аайы күн аайы дьарыктаныахха наада уже ото бэйэн уже оннук буолан хаалаҕын диэххэ онно буллаҕына уонна йога туоҕа мин йогаҕа тугун сөбүлүүбүн диэ холобура специально ханна эрэ залга баран дуу туох эрэ оборудование да наада суох остановкаҕа автобуска тэһэ туран дьиэттэн залга хааман иһэн куруутун маннык дьарыктана иһиэххэ иһин холобура уһуктан тураат даҕаны тыынан ылаҕын оччоҕуна чуйбайдык сэргэхсийэн хаалаҕын Мин буоллаҕына сарсыардааҥҥы группаларбар куруутун атахпытынан маннык хайыыбыт бастаан хаалыыбыт. Атаххын хамсата түстүн, уллуҥаҕын подошватын үлэлии түстүн даҕаны кофе испиттээҕэр ордук сэргэхсийэр түһэҕин. Оннук курдук. Оннук аха. Билигин буллаҕына төбө ыарыйдаҕына туттуллуохха сөп эрчиллиини көрдөрүөм. Үгүс киһи үлэ бүппүтүн кэннэ киэһэ төбөтө ыалдьар буолуохтаах. Ол төбө ыарыыта буоллаҕына бу үөһээ быччыыларын күүрэн хаалаллар уонна бу үөһээ төбөн быччыҥын тутан төбөн ыалдьыан сөп. Холобура маннык гынаҕыт истиэнэҕэ тураҕыт. Уонна булаана биир тоҥолоххун көтөҕөҕүн. Ол көтөҕө-көтөҕө бу саннын үөһэ барыста дии. Ол бииргэ бастарын аллараа баттыы-баттыы көтөҕөҕүт. Оччоҕуна сразу бу төбөҕүт быччыҥа сымныыр курдук буолуоҕа. Аха. Көрдөрүбүт да. Барабалаан көрүөххэйин. Маннык чугас соҕус турун, илиигитин маннык уурун, истиэнэҕэ өссө чугас чугаһыаххытын син аха бу атаххытынан өссө чугаһаан аха дьэ бытааннык көтөҕүөхтээххин биир илиибитин көтөҕүт бастаан көтөхтүбүт көтөхтүбүт тоҥолохпутун бу санныбыт барыста билигин санныгытын аллараа баттыыбыт вот вот аха тугу чувствуетуҥный Тардар. Тардар, вот, тардар. Тардар, моонньун сылыйар курдук буолар дуу, маннык аллараа түһэрэн баран тур. Аха, вот. Аха, моонньун дикин ыдыр. Вот, моонньун дикинэн уонна бу төбөн дикинэн эмиэ төһөнөн өр тураҕын да оччонон биһиги быччыҥнарбыт сымнаан төбөн ыарыыта ааһыан сөп. Аны биир өттүбүтүнэн оҥоруоххайын эрэ бытаан-бытааннык тоҥолоххун көтөҕөҕүн уонна санныгын түһэрэҕин лопаткаҕын вот. Аха. Хайдаҕый? Тардар тардыстар. Аны икки илиибинэн иккиэннэрин хайах. Илиигинэн баттаа, истиэнэҕин, тарбаххын аас. Уонна бардыбыт. Уонна лопаткабытын аллараа түһэрэбит. Төбөбүтүнэн үөһээ тардыстабыт, моонньубутун уһатар курдук. Оччоҕуна быччыҥнарбыт өссө аһынныахтара. Туох эрэ ыһылыйа рин курдук буолар дуу? Аха. Аны илиигин түһэр, уонна буоллаҕына, аха, үөһэ аллараатын тыыннарын чэпчээтэ дуу? Атречи бай халыдьбанар. Аха, үчүгэй. Туһалаах этти. Туһалаах, аха. Аха. Бу моонньуга туох баар венознай диэн туох хаан сүүрүүтэ диэн барыта бу моонньунан через хомурҕанынан через барыта барар. Ону биһиги сымнатан ол баттыырын аҕыйатан биэрэбит. Оччоҕуна төбөбүтүгэр хааныммыт иин барыта сүүрэн, барыта чэпчээн доруобай буолар диэххэ. үчүгэй эбит. Оны сибир атын туохта дебитин сүй. Холобура ти кыыс аймах, дьахтар аймах идааҥыта кэлэр дии. Дьэ манна көмөлөөх туох эмит упражнение хамнаныы баар дуо? Баар, билигин көрдөрүөҕүм. Оһорох кэрэ аҥардар туох ырылах оҕус буолааччы дии. Ону сымнатар билигин аасана көрдөрүөҕүм. Антарга Бадха-канасана диэн асана модификациятын көрдөрүөҕүм. Холобура, олоппос ылаҕыт, олоппос кытыытыгар олороҕут, уонна седалищные кости диэн баар, онон туккутугар олоруоххутун наада. Ол оннук олорон баран, бу туох одеяло уураҕыт, сотторду дьиэҕитигэр баар буолла дии. Ылаҕыт, ол үрдүгэр бу тиҥилэххитин уураҕыт. Уонна тобуккутун иккиэн ыытаҕыт. Тутуһаҕыт или туоҕуттан олоҕуттан или торайыттан уонна ыллаҕына угуубут үөһээ диэки ыстабыт. Оччоҕуна билэргит курдук эһи күнү быһа маннык туоххутун ис органҥытын, женскай органҥытын барытын баттаан олорор буоллаххыт дии. Ону ону ол да сабыдыаллыр тоҥоҕут хатаҕыт остановкаҕа кыһын бөҕө дии. Ол иһин буоллаҕына маннык гыннахха барыта Ыытар уонна уоскуйар. Уоскуйар уонна кэҥиир. Ханна туох пространство баар да онно хаан кэлэр, лимфа кэлэр, ыраастыыр барытын. Боруобалаахтым араҕат. Бу маны холобура киһи Үлэлии тылларын оҥорор буоллаҕа. Офиска олорор дьоннор Аха, олоппос кытыытыгар хайа уонна били седалищные кости булан буллубут. Уонна буллаҕына маннык тиҥилэххин одеялаҕа хайыгын, улуҥаххын бэйэ-бэйэтигэр сытыныараҕын. Аха. Уонна аха вот, уонна илиибитинэн айыынабыт. Уонна мааҕын истиэнэҕэ оҥорбут курдук лопаткабытын, ханныбытын аллара вот, аха, аллара тардабыт. Вот, үчүгэй олус үчүгэй. Уонна төбөбүт түнэн үөһээ уһуубут. Уонна кыратык бытаардан үөһээ аллара тыынабыт. Аны муннубутунан туттабыт. Муннугунан тыыннахха организм ощелачивается дэнэр, айаххынан тыыннахха буоллаҕына окисляется диэн ааттанар. Холобура били ыалдьар оҕолор айахтара аһаҕас буолар дии, айах ол курдук эмиэ айахпытын хаҥаатыахтаах. Ону төһө төһө кэм устата маннык олорор ханаадыный? Биир мүнүүтэ? Эмиэ бэйэн бэйэн киһи туругуттан туох тутулуктаах. Холобура буоларан тугу эрэ чувствуйдугун да? Хадыр бастаан ыгыллар курдук этим. Аха. Онтон тыыннахпына ылан хадыр сымнаан уоскуйар аха вот. Өккеттин бу искин сымната уоскутаахтахтаахпын. Тоҕо дьитергэ аныгы кэлэ аҥардар барыта былаан, срок, барыта ыгыллыы, түүрүллүү. Аха бэйэтигэр олох бириэмэ хаалбат. Ол иһин булаана бу 5 мүнүүтэ олоро түстэххэ да эмиэ үчүгэй. Хайдаххыный? Лопааккаҕын аллараа түһэр. Онно ити седалищнай уҥуохтаргыттан анньынан. Вот, олус үчүгэй. Тыынаргар хайдаҕый? Хадыр кэҥээбит курдук. Вот, аха, кэнники эппитим курдук туох пространство баар буоллаҕына, онно туох киирэр, хаан сүүрэр, лимфа сүүрэр, доруобуйа кэлэр. Анастасия бу бүгүн олус туһалаах иһитиннэриин уонна бу упражнениялары биһи көрөөччүлэрбитигэр анаан көрдөрбүтүн иһин истиҥ махталбын тиэрдэбин. Бу курдук өссө даҕаны элбэх киһини йога кэрэ эйгэтигэр уһуйа сырыт, өрүү маннык чэгиэн чэбдик уонна сырдык буоларгар баҕарабын. Махтал. Биһиги эппит хааммыт олус отзывчивай. Холобур аҕыйах мүнүүтэ 200 эрчиллиини оҥордун да сразу ыһырдыы түстүн. Онон баҕарыам этэ бэйэҕитин таптыырга, убаастыырга уонна бэйэҕитинэн дьарыктанын. Махтанабын. Мария Корнилова туһалаах сүбэлэрин иһиттибит, онон күндү көрөөччүлэрбит бэйэ бу доруобуйаҕытын көрүнэ сылдьын, онон бары чэгиэн-чэбдик буолуохайыҥ. Онтон биһиги эфирбитин саҕалыыбыт. Бүгүн дьэ өссө биир интэриэһинэй темаҕа киирэбит артыыс эйгэтин тула кэпсэтиэхпит. Маныаха биһиги студиябытыгар олус кэрэ дьэ ыалдьыттаахпыт. Үнэр Театр, Үнэр көлөн театрын артыыһа бу бэҕэһээ түмүктэммит Саха көрдөһүтэнэ компания иһигэр тахсыбыт Хатаны сериалга сүрүн оруоллартан биирдэстэрин Галя оруолун толорбут Екатерина Хаютанова биһиги студиятыгар ыалдьыттыыр. Екатерина үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ настроение хайдаҕый? Үчүгэй, барыта тэҥҥэ. Үчүгэй. Кэпсэтиибитэр киирэхпитиннэ санатабын, күндү доҕоттор биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Аҕыс 914 219 22 62 номерга бэйэҕит ыйытыыларгытын биэрэҥҥит биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Дьэ, Екатерина, аха, бастан туран билсиэххэ. Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах, хайа дойдуттан силистардаҕын? Кимтэн киннээх, хантан ханна, хайа кыыс оҕото кэлэн кэпсээн-ипсээн барда диир буоллаххытына, мин Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бэдьимэ бөһүөлэгиттэн төрүттээхпин уонна билигин бу куоракка Үүнэр көлүөнэ театрыгар тохсус сылбын үлэлии хамсыы сылдьабын. Кэргэннээхпин, кэргэним Дмитрий Хойтанов Олоҥхо театрыгар сэттис сылын үлэлиир уонна уол оҕолоохпут, биэс саастаах Исаак сылдьар. Чып тоҕо артыыс эйгэтигэр тустана киириэххэ сөп. Тоҕо артыыс эйгэтин таллын диэн ыйытык хомарым. Бу эйиэхэ хайдах кэлбитэй, туох күлүм гыммытай, хаһан этэй, хайдах этэй? Мин оҕор дэхпиттэн иккис класстан иин уже артыыс буолуохпун баҕарабын диэммин баҕа санаалаах этим. Онно бу үһүс, төрдүс, бэһис класстартан хоһоон ааҕыытынан дьарыгырбытым. Учууталым үөрэтэр үөрэппитэ. Коско олоҥходо диэн маннык үгэни ааҕаммын элбэх фестивалларга кыттыбытым, лауреат дипломант буолар этим. Онно били сыанаҕа эгин тахарбын наһаа сөбүлүүр этим бэйэм. Папам ырыаһыт ийэм буолан дуу, хайдах дуу. Онно бу телевизорынан артыыстары көрө-көрөбүн ымсыырар этим. Араас били гастрол иин кэллэхтэринэ эмиэ олох хайаан да бараммын, оҕо сылдьыбат да буоллаан олох бараммын көрөр этим. Ымсыырар аҕай этим. Ол сир оттон олох баҕа санааҕын толороҥҥун бу билин артыыс идэтигэр ситиһиилээхтик үлэлиэх мин сылдьар буолаан диэн. Ол үчүгэй онтон бу күн баҕа бүппүт отон бу хатыны сериалга киириэххэ. Дьэ Галя ролун толордун. Аны дьэ бу проекка хайдах ылсыбыккыный эйигин анаан-минээн кастиҥҥа ыҥырбыттара. Хайдах этэй бу проект хайдах саҕаламмытай Бу проекка дьиэбэр значит хасырда завтрактылардахпына Марфа Пермякова эрийбитэ. Антон бу саҥа сериалга Галя диэн кыыс оруолун эйиэхэҕэ маннык предлагайдыыбын диэбитэ. Мин ээ хайдах оруолу диэн ыйыттым аны маннык көрсүө баҕайы, сэмэй баҕайы, симик баҕайы кыыс оруолайын диэбитэ. Аны мин Оо, хайдара ыарахаттардаах оҕус буолсуо дуу дии санаабытым. Бэйэм олох оннук буолбатах булаам дии. Онтон сценарийын ыыппыта, онно ааҕан көрөн бараммын, аха, холонон көрүөххэ диэн мин бу оруолга оонньообутум. Аха, дьэ бу сериал төһө кэм устата уһулунна уонна оруолгун олох хайдах ылыннын? Чүй, чэпчэкитик хайдах аастай? Дьон ити суруйарынан иин көрдөххө Галянан наһаа аһыммыттар. Наһаа аһанан диэри курдук аха. Наһаа үлээбиттэр. Бу миэхэ бэйэбэр эмиэ Инстаграмҥа хоруйаллар аҕай. Наһаа аһынныбыт эйигин иин диэбит курдук. Ол аата олох толору биэрбиккин оруол. Оттон оннук эрэ буоллум. Артыыска хаамыы үчүгэй буолла дии. Бу съемкабыт буоллаҕына март ыйтан Чахайҥаҥҥа дылы диэбит курдук буолбута. Бу сыл кулун тутар ыйыттан саҕаламмыта. Уна сайын устата уһулгут. Сайын бу олоҥхо ыһыаҕар дылы Барыта үчүгэй тып-тып түргэн баатык уһуллубута. Эн эттин диити Галя оруола олус сэмэ диэн ол онтон эн бэйэн олоххор Мин хайдаҕай Мин бэйэм олохпор били элбэх оҕус саҥалаах, киирбит тахсыбыт, аһаа. Ити Галя буолла наһаа Чэ, инниһэ курдук да. Оо, мин уоллаана. Та наһаа оннук противоположность буолбатахпын диибин. Атын дьоннорго эмиэ ити Галя курдук буолуохпун сөп. Биле билбэт, көрбөт, истэ, манна хаҥа билсиһэригин дьоннорбор. Онтон бу бэйэм аймахтарбар, чугас дьоммор игин олох атыммын диэхпин баҕарабын. Олус үчүгэй. Чэ бу аты бүгүҥҥү биһи биэрибит кэрэҕэ сыһаннаах сөп. Биһи киһи кэрэтин арыйабыт диэххэ кыыс аймахха үксүн туһайыллар. Дьэ бу эн артыыс киһи күнүн хайдах саҕаланарый? Хас чааска тураҕыт? Холобура эһиги офиска үлэлиир дьон орийин курдук буолах буолахат диэ. Биһиги били кэргэмминээн иккин артыыс буоллахпыт дии. Ол иһин графикпыт бу аҕыстан киһи алтаҕа дылы баран офиска олорон манна компьютер иннигэр диэбит курдук буолбатах. Биһиэнэ хороҕор тоҕустан хааланнар, хороҕор уонтан, хороҕор 11-тэн, хороҕор иккиттэн. Бу холобура бүгүн хэти чаастан репетициялаахпын диэбит курдук. Аха, 5 чаастан спектакльлаахпын. Аха, уоннаттан иһин биир ийэ аҕа буоларбыт быһыытынан оҕобутун хасырда тураммыт десака таарабыт, илдьэбит, ылабыт. Аха, уонна хороҕор понедельникка үрүөхпүтүн хөп, баскыһыанньаҕа, баскыһыанньаҕа үлэ күнэ буолуон хөп, чэ итинник араастаан. Дьэ бу артыыс киһиди олох барыларынаар да диэххэ хөп кини дьон хараҕын далыгар сылдьар. Онон дьэ бу истас истас кэрэ буолууну көрүнүү эһиэхэҕэ олус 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 ирдэнэр буолуо дии. Бу маннык курдук кэрэ буоларга эрэн дьэ тоох кистэлэнэрдээххиний бэйэҕин хайдах көрүнэн холобура ким эрэ ирии суутунан сунар эбит, ким эрэ хассы дараас уу иһэр, күөх чэй иһэр, йогалыыр, медитациялыыр. Онтон эн кэрэн Мин кистэлэҥэ хайдаҕай? Мин миэхэ привычка буолбута алта сыл буолла, сарсыарда аайы тураммын икки стакан ылаас уу иһэбин. Э, ол иннин ол иннинэ вакуум оҥоробун. Онтон сылаас уу иһэбин, ол кэнниттэн дьэ биирдэ завтрактыыбын. Онно бу сүүрүүнэн дьарыктанабын. Кэргэним эмиэ дьарыктанар иккиэн атын тус-туспа залларга дьарыктанарбытын сөбүлүүбүт. Массажка сылдьааччыбын. Онно правильное питание хаамый. Аха, отто бу холобура бу бу сериалга төннөр эбит буоллахха хэп холобура эһиги хайдах бу сериалга төннөр эбит буоллахха эһиги хайдах графиктаах үлээбиккитий бу холобура хайдах атай манна уонна дьэ ти хайдах ааспытай төһө холобура бэйэҕэр туох эмит хатыры көрсүбүтүн дуо? Как раз ити бу сериал уһуллар бириэмэтигэр карантин буолбута дии. Ол иһитэн биһи удаленно үлэлээппит ардыгар. Уонна типа хороҕор театрга сырдык түгүрүллэн бараммын бу эбиэккинтэн свободныйбын диэммин этэбин режиссерга, продюсерга. Аны оччоҕуна биһи графикпытынан сөп түбэһиннэрэн бу съемочнай күннэри наардаабыттара. Сөп. Онтон дьэ бу олус үчүгэй диэки питээтин онтон туох диэн баар дии. Холобура, үлэн таһынан бу наһаа холобура иллэҥэ хоқ булах булуохтаахтар тыс дьоннор дии. Дьэ үлэн таһынан билиэм аттарынан тугунан сөбүлээн дьарыктанаҕын туох хоббилааххыный? Таһаамы сөбүлүүрүм диэн бу кыыс киһи буоларым быһыытынан асастыырбын туохтааҕар да сөбүлүүбүн. Хас киһи аайы тиийэммин туох эрэ бу дьоннорбор оригинальнай блюдо оҥорорго дьулуһабын. Онно өрөбүл аайы дьэ оҕобутун кытары өрөбүлгэ биһи аҕабыт үлэлиир һэ. Онтон мин өрүү түгэннээх буоллахпына оҕобун кытары иккиэн араас видеолар устабыт, дьиэбитигэр дьэ бэйэбит хороҕор үһүөн иҥин араста рестораннаах да оонньуубут, массажтаах оонньуубут, бэйэбит оҕо буоламмыт аха оҕобутун аралдьытабыт. Онно тиэппитим курдук асыстыырбын сөбүлүүбүн уонна бу хирэйбин хайыырбын сөбүлүүбүн араас образтары хирэйбэр оҥорон көрөрбүн сөбүлүүбүн грим. Аха. Сөп, олус үчүгэй. Онтон дьэ Екатерина билигин булаана биһиги эйиэхэҕэ тэттик близ тест бэлэмнээтибит сөп. Аха, бу булаана эн холобура ханнык жанрга оонньуур, эйиэхэ ханнык жанрга оонньуур ордук барсар эбитий диэн сөп. Оттон бу билин экраҥҥа тахсыаҕа көрдөрүөхпүт. Эн бу мантан аха, бу хартыыҥкалар тахсыахтара сөп. Бу мантан А, Б, В хайатын таларгын эн букутун диэхтээхин. Бу мантан билигин хайа өҥү талаҕыный? Араҥас. Ол атар ааны талаҕын. Аха. Сөп салхыы, аха, кэлэр дьэ ханнык эмодзины талаҕыный? Ити А. А, да? Ити мин дьон. Аха. Сөп, аха, салхыы көрөбүт. Дьэ ханнык ас эн көрөгүнэн ордун ха минньигэс курдугун эха ханнык үчүгэйин мантан. Барытын аачыйдыр олорон. Минньигэһин аһа билибин, но бу правильное питание тутуһа сылдьар буоламмын фрукты талабын. Б. Сөп. Аха, дьэ салхы аны дьэ холоро таптыыр киһин сүрэҕин аҥара доҕорун эйигин свиданиеҕа ыҥырбыт. Дьэ бу хатынатын ханнык обраһы бэйэҕэр ордук барсар эйиэхэ кэтэн баран этэй? Ой, барыттан аачуйдар дии олорон ааны талыам этэ. Сөп. Аха, дьэ уонна өссө кэлэр. Аха, көдөрөбүт. Сөп, онтон дьэ бу эппиэккин таһаарабыт сөп. Аха, эн эппиэтин саамай элбэх эппиэтиэхэ А эппиэт буолла. Ол эбэтэр эн эйиэхэ ордук комедия жанры барсар эбит эн дууһаҕар диэн ис-искэр сөп. Хайдаҕай дьэ тыас түмүгүнэн төһө сөп түбэһэрий? Аха, комедияны аньырбын сөбүлүүбүн. Онна арба бу сайын Зина Леха диэн проект бар ди киинэ. Ол онно ол комедия, ол киинэҕэ комедияҕа эмиэ биир комедийнай обраһа оонньообутум. Театрбар эмиэ комедийнай образтары оонньуурбун сөбүлүүбүн. Онна үксүн туох трагедия буолааччы. Трагедия. Аха. Сөп. Аты бартыттан маннык. Бартыттан аха кыра-кыралаан бар дии. Аны туран булааман тинейде хумарым холоро бу хас бидде киһиэхэҕэ ис иһиттэн умайыы, ол эбэтэр нуччалар бу выгорание диэн бар дии. Хорох киһи дьэ бу иэйиитэ киирбэт буолан хаалар, элбэх киһиттэн сылайар игин диэн дии. Эйиэхэ маннык буолар дуо уонна тон буолар да түгэнэр бу мантан хайдах тахсаҕын, туох сүбэ баарый манна? Бу 29 сааспар дылы оннук выгорание диэн улахан хуоҕа миэхэҕэ. Аха. Уонна бар эбит да буоллаҕына кэргэним армияҕа барарыгар хадара хоҕотохсуйуу курдук баара. Ол кэнниттэн төрөөн уһаан бараммын оннук уже хуоҕа. Ол эбэтэр эн бэйэн исискиттэн олоххо бу үөрүнэн киһи улахан. Аха. Куруук үөрү көтө дьон. Аха. Наачыгидди. Сөп оттон дьэ уонна бу түмүктүүр курдук ыйытыах булмаарыбын. Эн эн санааҕар кэрэ буолуу диэн тугуй? Ата кэрэ буолуу диэн бу тас көрүнэ буолбатах, киһи ис майгыта буолла дии саныыбын һэ. Төһөнөн киһи атын киһиэхэҕэ сыһыана үчүгэй, добрай диэн сахалыта туох диэн этэй? Үтүө санаалаах буот, үтүө санаалаах, истиҥ майгылаах буоллаххына бу дьэн бу кэрэ киһи быһыытынан биллэрим буолуо дии саныыбын. Олус үчүгэйдик эттин. Бүгүн студиябар кэлэн ачытаап кырмахтанабын. Бурдук өрүү кэрэ буола сырыт уонна айар үлэн ардыга өрүү аһаҕас буоллун. Махтал. Эһиэхэ эмиэ. Күн тохтобул кылгас күнү көрөөччүлэр кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Эһээ дьыл алгыстаах ымыыны ылыаҥ, ахсынньы 30 күнүгэр соһуччу бэлэх тутуоҥ. 2022 сылы көрсө, икки сабыс-саҥа массыына Hyundai Solaris уонна Kia Rio, Саталга икки сир учаастага, икки матасыыкыл, 13 айфоннар, бытовой техника арааһа, көмүс оҥоһуктар, билисипиэттэр, байанайдаах саалар, онтон да атын сыаналаах бэлэхтэр күүтэллэр. Баҕа санааны суруйар ымыылары сэтинньи 22 күнүттэн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа бастакы этээһигэр ылыаххытын сөп. Саҥа дьыл аптаах түгэнэ дьолу тосхойдун. Сиһилии билсэр нүөмэргит 729 660. Күндү көрөөччүлэр биһиги аҕас эфирбитин салхыыбыт. WhatsApp нөмербитин санатар буоллахха аҕыс 914 219 сүрбэкки 62 бу нөмерге бэйэҕит интириһигир ыйтыларбытын биэрэҥҥит биһиги эфирбитигэр кыттыһыаххытын сөп. Антон бүгүҥҥү темабыт кэрэ эйгэтигэр сыһыаннаах. Биллэн турар, кэрэ буолуу бу бэйэни көрүнүү, оҥостуу, үчүгэйдик танныы, доруобуйаны көрүнүү буоларыттан биллэр. Сөп. Ону таһынан булааны мин саныахпар саамай үрдүгү кэрэ буолуохха бу бэйэҕиттэн ураты өссө тулалыыр дьоҥҥор, тулалыыр эйгэҕэр көмөлөһөрүн, тулалыыр эйгэҕэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһын буолар. Бу бу кэрэ буолуу саамай үрдүкү кирлиэһэ диэххэ сөп. Маныаха бүгүн студиябар олус интэриэһинэй ыалдьыт кэлэн олорор. Кини Норвегияҕа үөрэммитэ, Кытайга да олоро сылдьыбыта, экономист үөрэхтээх. Оны билигин бу бэйэтэ тулалыыр эйгэҕэ харыстабылаахтык сыһыаннаһыы диэҥҥэ кини уонна кини дьиэ кэргэнэ олус сөпкө уонна кыһаллан турарыттан бу манна үтүө кэмэлдьи ол эбэтэр привычка оҥостубуттара. Онон мин студиябар бүгүн ыалдьыттыыр Саргылана Сыроватская. Саргылана, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Хайа настроение хайдаҕый бүгүн? Үчүгэй бай. Хата күммүт тыгын, таһырдьа син сылааһырбыт курдук буолан үөрэтчибит. Үчүгэй. Аты Саргана этэн аһарбытым курдук эн бу киэҥ сирдэринэн тэлэһийэ сылдьыбыт киһи буолаҕын. Сөп, ону бу Мин билэрбинэн эн холобур Инстаграм да ситимигэр, онуттан эйигин бэйэҕин даҕаны киһи быһыытынан олус диэн бэркэ билэбин. Онон бу эн уонна эн дьиэ кэргэниҥ бу тыллыыр эйгэбитин харыстааһыҥҥа олуһун диэн бэйэҕит ис-искиттэн үлэлэһэҕит дии. Холобур, бу дьиэ иһиттэн тахсар бөҕү-саҕы сөпкө наардаан, осунан бу эн бэйэн туттар малгар салгар даҕаны ити баар. Дьэ бу эйиэхэҕэ хаһан уонна хайдах кэлбитэй бу бу маннык өй күлүм гыммытай искэр тухара дии ток эти нучулай таха дии дьэ бу мин тулалыыр эйгэбин кырдьык тулалыыр эйгэҕэ харыстабылаахтык сыһыаннаахпын наада диэн бу туһунан Ипкар махтанабын. Онна тохтон саҕаламмыта диэн кэпсээтэххэ, 2016 сыллаахха мин бастакыбын сорукпуруу дойдуга үөрэнэ көппүтүм. Сылаҥара Норвегияҕа олорбутум. Олус кыраһыабай Алта диэн куоракка. Онно олох муоралара, ойуурдара субу бииргэ турар куораттарын дьоннорун кытта. Онно бастатаан диэн көрсүбүтүм, онно интэриэһиргээбитим мин бөҕү хомуйан арааран туттарары кытта. Олох ыппырас дойду буолуохтаах. Оннук эн ханна даҕаны сиргэ сытар бөҕү көрсүөн суоҕа. Онно кумааҕыттан саҕалаан бу аһылык тобохторугар дылы бартын арааран араас-араас өҥнөөх хахтарга хомуйан туттараллар. Дьоннор бары эбэһээтин. Ол оннук сыһыаннара Норвегия дьонноругар бээлэригэр да көстөр. Кинилэр хаһан баҕар доруобуйаларын туһунан саныыллар. Тас эрэ өттүттэн буолбакка, хайдах тугу тутталларын, хайдах олороллорун, дьиэлэрин иһигэр туох баарын барытын көрүнэллэр. Тоҕо диэтэххинэ, дьиэҕэ барыта киирбит, бүгүн да сарсын да онтон тахсыа, уонна ханна эрэ тиийиэ диэн биллэр буоллаҕа дии. Ойуурга бөх курдук сытара дуу, эбэтэр уларыйан туох эрэ саҥа буолара дуу. Ол иһин олус интэриэһиргээбитим, сөбүлээбитим. Онно Норвегияттан дойдубар төҥнөн баран, ол санаа миигин өссө да ыыппат этэ. Биллэн туран, туох баар дьон барыта инник хомуйарынан, араарарынан дьарыктанар дьоннор быыстарыгар боростуой курдук. Ол гынан баран, ник суох инник привычка диэххэ не привычка суох дойдутугар ыарахан курдук уонна бэҕин хайда эрэ хоҕотох киһи курдук саныыгын хоҕотох киһи хайдах маны барытын тардый хайдах дьоҥҥо кэпсиэххиний өссө күлүү гыныахтар баҕар диэн ол иһин хайдар кыратык тохтообута бэбэр ол гынан баран 2017 сыллаахха мин магистратураҕа көппүтүм Кытайга үөрэнэ бастакытын хайдара бэйэ бэбэр олорбутум бэйэ бэйэбин дьаһанаммын онно мин көрбүтүм диэн Кытай дойдутугар эмиэ бу сирдэрин тустарыгар олус кыһаллаллар, хайдара хамсаналлара элбээбит аххай этэ. Уон китин хэтэ аллаахха саҕаламмыта баара. Кинилэр эмиэ уу хаҕын хомуйан туттаралларын эн күнээйи көрүөххүн сөп этэ инник дьоно холобур туора хоруопка хахтарын деген. Ону мен эмиэ үтүктэммин оннук саҕалаатаҕым диэ ол кэнниттэн кыра-кыралаан барыта улаатта. Онно дойдугар кэлэн баран ити ити үтүө аха ити кэмэлдьи да привычкаҕын салхаан илдьэ билигин. Оннук Кытайтан мин төҥнөн бараммын кыһын аайы төҥнөөччүм. Оны онтон хаҕалаабытым. Дьиэ кэргэним иһиттэн ийэ бээр аҕабар кырабар ааппар кэпсээммин Ол бириэмэҕэ биһи бу Дьокуускай куораппытар эмиэ саҕаламмыта. Кыра-кыралаан уже киирэн эрэр хайуйа. Били сиргэ сир дойдуга бартыгар инник хамсаныы саҕаланнаҕа дии. Биһи саха дьоно эмиэ хаһан даҕаны онтон ыраах дьыбаппыт, маппаппыт. Туора турбаппыт да. Ол иһин манна эмиэ саҕаламмыт этэ. Хадрас Ата хайхаллаах чылыллаҕа дии. Бу биһиэхэ эмиэ дьиэ эмиэ киирэн эрэр дии. Үйэ сайдан дьон өйө санаата эмиэ уларыйан бу кырдьыктаан дойдубутун, тулыр эйгэбитин харыстыахпытын наада диэн баара бу сайхаллаах дии. Дьантан бу ити Кытайга диэбит кыраһаан Кытайга тын биллэн турар бэлиэтии көрдөхпүт. Холобура киһи омук сиргэ сылдьан наһаа элбэҕи бэлиэтиир уонна бу омук тас дойдуга үөрэнэр оҕолор бу кинилэр сайдыыны аҕалаллар диэн мин бэйэм иккен ханыыбын. Сеп аны туран булаан мантан ыйта хомарынча холобура ити наһаа үчүгэй сеп холобура биһи көрөбүт, истэбит, билэ сылдьабыт уонна саҕалыырга хайдах ыарахаттардаах курдук буолааччы һэ. Дьэ маны бастаан холобура бу биһини да көрө олорор көрөөччүлэргэ хайдах биһи тиэрдиэхпитин сөбүйт кинилэр. Туохтан хас биирдии киһи бастатан туран туохтан дьэ бу саҕалыырый? Ханнык хардыылары оҥорорый манна? Биллэн туран кыраттан олус простой, оны биһи күн аайы туттарбыт диэн бу пластиковый пакет, ону пластиковый бутылка. Кинилэри сууйан тараан биһиэхэ Дьокуускайга бу бутылканы ханна баҕар туттарыахха сөп. Пакет кыртык тохтотуллан турар. Билигин ол гынан баран эһиһин биир ону уларытыаххытын сөп. Бастатан туран диэн элбэхтэ туттарга уларытаҕыт. Ууну, пакеты күн аайы баран хаҥана тыаспаккыт. Бэҕэт хайдара хөбүлээбиккитин талан биир хадара үчүгэй бутылка эбэтэр хадара термос, ону кытта элбэхтэ тутуллар маннык таҥас пакет бэҕэтигэр оҥостон оннук продукталы сидьэххитин сөп. Ол оннукка көһөр олус простой, уонна били хайдах эрэ творческай диэххэ сөп буоллаҕа дии. Эн бэйэн талан атыылаһан дуу, тиктэн дуу. Дьэ, чону бу бүгүҥҥү күҥҥэ эн ханнык бу маллары элбэхтэ тутулларга кубулуттун? Мин эһиэхэ көрдөрүөхпүн Дьэ көрдөрүөххэ эрэ. Бу Бэйэн тигинни. Бэйэм тиктибит шопперым. Ол иһигэр мин күн аайы идьэһдьэр малларым бааллар. Холобур бу бутылкабыт. Бутылка. Бу күн аайы раса бутылкатыгар уулаах каретин бутылкаҕа уу куттаан илдьэ сылдьаан. Эти эбэһээтин биһиэхэ. Ол гынан баран мин бутылканан эрэ буолбакка эрэ холобур кофе иһэрбин сөбүлүүбүн. Онно хас билиҥҥи үйэ кофе испэтиикин аҕыйах буолуо дии. Бары да иһэбит аха. Биһиэхэ Дьокуускайга олус элбэх. Сирдэр ол иһин холобур бэйэбэр маннык эмиэ стакан ылынаммын. Тоже стакана. Аха. Холобур иһи Туттарга олус табыгастаах дии. Табыгастаах уонна бэҕэр санааҕар да үчүгэй буллаҕа дии. Эн бу неделяҕа хас ол 4-5 стакан тыылаһа-тыылаһа бөххө быраҕан Бөххө быраҕан айылханы бутулуоппут кэриэтин маннык стаканнар тутар бутордук буллаҕа дии. Ол курдук бу эмиэ бэйэбит тиктибит таҥас пакетпыт диэххэ. Наһаа Бу бэйэн дьиэ кэргэнинэн ийэҕинэн тиктэҕин. Ийэбин кытта бииргэ, онно хаһан баҕар биһи маһыгыныахпытын дьаһдьабыт. Пакет атылһааччыта хоқпут. Биддемет арай алаҕаскара боллаҕын. Продуктаҕын бардын бу холобура ити ыйааһыннанар курпаалар эгин рис, гречка эгин. Манна куттуохха сөп дуо? Куттуохха сөп биһиэхэ Дьокуускайга хаһан баҕар эйиэхэ утарыласпаттар, көмөлөһө сатыыллар. Дьоннорго миэхэ баҕа сыманы кутан биэрин диэтэхэ көмөлөһүөхтэрэ. Ол иһин оннук курдук. Олус табыгастаах, үчүгэй диэххэ сөп. Онна биллэн турар биһиэхэ бу мааскабыт буллаҕа де бастатан туран. Сүрүн кыһалҕабыт бу билиҥҥи хамсык кэмигэр. Ол иһин Чөйүҥнээх мааска. Бу эмиэ бэйэн тиктэҕин дуу? Маасканы мин атыыласпытым. Тоҕо диэтэххинэ, биһиэхэ манна үчүгэй баайы бу чааһынай дьоннорун аһыллыбыт маһагыыннар бааллар эмиэ экология туһунан били ыалдьар ыалдьаллар кинилэр кинилэри хайдарынык өрө тутан поддержкалаан диэн кинилэртэн атылаһаччым. Аха, сөп. Онна сиһитерин тиһиргир буллахатна трубочка. Элбэхтэ тутуллар трубочка. Ону кытта хахтаах, онно бу Сууйаҕан Сууйаҕан. Бу трубочкаҕын күннэтэ сункаар укта сылдьар булаан дии. Аха, бу күн аайы укта сылдьар малларым. Диэтэххинэ билэбин туттарбын диэн. Наада буолан хаалар дии, холобура. Ол аайытын пластик трубка дөр түспэт буолахпыт дии. Бэйэҕэр тимир трубкалааххын. Үчүгэй. Бу курдук бастатан туран диэн күн аайы элбэхтэ туттар пластигы эһи элбэхтэ туттар малга олоротаҕыт. Онтон саҕалыгыт. Бахилаҕа эмиэ киирэр булаа дии. Бахилаҕа эмиэ киирэр. Миэхэ эмиэ бэбэр бахила баар. Киһи бахиланы бэйэтэ тиктэн баран эмиэ укта сылдьан Аха. Хадар онно бассар материал булан тиктиэххэ сөп. Суюларга табыгастаах материал. Суюллара эмиэ олус простой, хадар били бачыыҥкаҕын бииргэ хуйар курдук хуйан кэһэҕин, онон бүтэҕин. Онна Сөп, наһаа үчүгэйдик көрдөрдө бу Саргана Сыроватская. Махтанабын эйиэхэҕэ Саргана уонна дьэ бу маннык диэн өйдөбүл баар билигин. Сөп холобур билин эко тематын кэпсэл оробут Бэйэн да бэркэ билэрим буолуо greenwashing диэн өйдөбүл бар дии. Ол эбэтэр сорох компаниялар холобура бу бу албынныахтарын да сөп диэххэ дуу. Холобура. хите билбэт, бу манна быһаарсыбат дьоҥҥо хэп. Мин холобур курдук этиэхпин баарабын. Мин холобур этибит косметика маҕаһыныгар тиийдим, онно косметика тылыһыахпын баарабын сэп. Маныха мин продавецтан көрдөөтүм, миэхэҕэ бу олох бары өттүнэн эргиччи, экологическай, нуччалар этэр буолха натуральный бу састааптаах косметиканы аҕал диимин сэп. Маныха миэхэ продавец тугунар дьэ бу банка туттарар, ол банка улаана күөх этикетка онно эко или био диэн суруктаах буолар сөп. Дьону мин билбэппин уонна оо махтал наһаа үчүгэй диэн баран ылан ылан баран атлаһар улаам дии. Онтон дьэ доҕорбу маны угаайы киирэн биэриэххэ сөп. Бу состава барыта 100% натуральный буолумун сөп дии. Бу маны green washing дииллэр дьэ. Саргана ыйытыйда хумбарабын дьэ бу мантан биһи хайдах тахсабытый? Холобура итинникке киирэн биэриэмиэхпитин сөбүй? Холобура элбэх компания итинэн харчы да оҥорор диэххэ сөп. Бу эко-эко дии-дии. Эн олус сөпкө этэҕин, бу дьон хадырмынык интэриэһи улааппыт эйгэтигэр онон туттуон баҕарааччылар элбэхтэр. Ол иһин биһи биллэн турар бэйэбит бэйэбитигэр эйиниэхтээхпит. Бэйэбит ааҕан, көрдөөн, хайдах эрэ баҕар эһи тулагытыгар эмиэ бу маннык эконы биллэр дьоннор баалта кинилэри кытта кэпсэтэн Олус ыарахана суох, хадах эн күн аайы холобур үчүгэй сиэххин, таҥныаххын баҕарар буоллаххына, ол туһугар бэйэн үлэлиэхтээх буолаҕын диэ. Ол иһин мин холобурун тугу эрэ атыылаһыахпын интэнэ састаабын ааҕабын. Аны онно туох эрэ биллибэт буоллаҕына, интернеккэ киирэн көрөбүн, онно элбэх баҕайы олус Барыта простой тылынан суруллубут, онно эйиэхэ этиллибит бу эко ду, эко да буолбатаҕын да. Холобур, инник информацияны эйиэхэ интернекка босхо биэрэ сайтар табааллар. Хас биирдии кыһаллар киһи бэйэтэ төһө баар буолан ааҕан үөрэтиэн сөп буолаа дии. Оннук холобур онно ити били эко эбэтэр био диэн маннык от күөх суруктаах диигин дии этикетка ити сертификат буолуохтаах. Оннук төһө дьиҥнээҕин сертификаты эһэ эмиэ билиэххитин сөп. Кинилэр бары биллэн тураллар, бары мучуйдаха официальныйдар, кинилэри тугу да гыта буккуйбаккын, эн холобур телефоҥҥар ханна эрэ бээҕэр онно хурунан каастаххына. Сөп, наһаа үчүгэйдик эппиттээтин махтанабын. Онтон дьэ бу салгыы холор бытовой химия киирэр буоллахха, билигин хальбахти. Маны бу манна эһиги дьиэ кэргэҥҥит онайан сыһан хайдаҕай? Биһи холобур бу бутылкаттан, пластиктан саҕалаатахпыт ол кэнниттэн кыра-кыралаан күн аайы хаҥаны тугу эрэ үөрэтэн бу бытовой химияны эмиэ уларытарга санаабыт тиийбитэ. Тоҕо диэтэххинэ барыта Эргийэн кэлэн бу биһи сирбитин ону уубутун буортулуубут диэн буолар буоллаҕа дии. Холобур, пластигы бырахтаххына ол микропластик буолан сиргэ киирэр, ууга киирэр, онтон эн дьиэ кэргэҥҥэр иһин биир тиийэр. Ол курдук ол иһин күн аайы бу дьиэни сууйар-сотор дьон буолла дьоннор элбэҕинэн туттар буоллахтара дии. Холобур, эн ону иһит сууйар иһит сууйарын дуу Средствота. Средство. Средствобут составын аахтахха олус кутталаах, холобур аллергия, кырдыхадыр аллергиялаах эн киһи буллаххына илиигин да бааһырдыан сөптө. Ол курдук биһи эмиэ көрдөөппүт. Бастаан мына Дьокуускайга суохардаҕына сакаастааччыбыт. Ол гынан баран билигин эһэ хаста маһыыны булуоххутун сөп, онно сертификаттаах билиманык хадаха эпиэтинэһи ылар компаниялар табаардарын барын булуоххутун сөп. Ону аһардан састаабар үчүгэй буолбаккара эһи ону бэҕит иһиккитигэр ылыаххытын сөп. Оннук Сөп аты аха салхыы оттон кэпсэтэн иһиэххэ дьэ бу ас үөл кэнниттэн холобура наһаа элбэх эмиэ мал сал бөт тахсар дии. Дьэ манна хайдах киһи дьаһаныан сөбүй? Бу вопроска тиийдэхпитинэ ити биһи дьиэ бүтэһигин кэлбит эмиэ вопрос. Тоҕо диэтэххинэ олус хаддар бастык санааҕар ыарырҕатар курдуккун. Ханна итини бартын гыныаххыный? Туххуту туххуту хөбү холобур куоракка олорор дьоннор кинилэр бээлэрэ манык чааһынай дьиэтэ хоппулахтарына ханна даҕаны манык тухта сүкүт сидэр хоппулаҕа дьэ. Ол иһин. Ол туһунан эмиэ үөрэтэммин, ааҕаммын билбитим диэн, боростуой баҕайы эмиэ да, боростуойдук эмиэ онно тиийиэххэ сөп. Холобур, эһи икки аҥы араараҕат эһи бу аһылыгын тобохторун, бу эт уҥуох, онна барыта бу холобур хатах сир аһа диэбит курдук. Сир аһын эһи барытын бииргэ хомуйан сытыйа илигинэ ойуурга таһаарыаххытын сөп. Ону бу дьон хаампа көрбөт сиригэр онно маннык бэйэ-бэйэтиттэн ыраах соҕус маннык маннык көбүөр курдук быраҕан тэлгиэххитин сөп. Оччоҕуна бile салгыҥҥа көмпөккө тигин салгыҥҥа били сиэниллэн кууруохтаах, онно бэйэтэ оннук 2-3 ыйын ый иһигэр били маннык сир буолан хаалар эбит. Ол гынан баран били эппитим курдук киһи сылдьар сирэ буолуохтаах били бөҕү кытта бутуйбатыннар гына оннук эмиэ буолан хаалыан сөп. Эбэтэр эбэтэр хадара бу квартираҕа айна олорор булахатына били аныгылыы подход оҥостуоххутун сөп онна били эко-компостера тыылаһаҕат чоҕоно кини эмиэ били сир удобрениета оҥорор бу сир аһын эт уҥуох ону куппаккыт биллэн турар ону баҕар эһэ хадара бэҕэт ыттааххыт дуу атын дьиэ кэргэҥҥэ дуу биэрэн Сөп. Саргана дьэ бу бүгүн устудьяҕа дьиктикэлэҥҥин олус интэриэһинэй уонна бу саамай сүрүнэ туһалаах иһитиннэриилэри биһиэхэ уонна биһи көрөөччүлэрбитигэр кэпсээбитин, бу бэйэҥ холобургун арыйбытын иһин махтанабын. Бу курдук өрүү даҕаны өссө сырдык сырыт, эйиэхэ чэгиэн доруобуйаны баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги эфирбит эфирбитин түмүктүүбүт. Бу чаас устата биһигини кытары бииргэ буолбут буоллаххытына махтанабыт. Көрсүөххэ диэри.